Экии, шупту 108 дугаар каналды көрүп тур силер, студияда Чечек Бирлей. Контент-мейкер, интернет четкизинге аңгы-аңгы темаларга медээ чырыдар, парладыр специалист, ол дээрге блогинг, видеоблогинг, социал четкилер, подкасттар, кыска аудио болгаштың видео дамчыдылгалар кылыр деп мындыг чаа мергежил тывылган. Ону ам кижи бүрүзү база билбес боор, ынчалза-даа социал четкилерде олурар улустар колдуунда билир. Бөгүн бистиң студиявыстың аалчызы бо чаа мергежилдиң төлээзи Сюзанна Тюлюш. Экии. Экии. Бистиң дамчыдылгага киржиринче чалалганы хүлээп алганыңар дээш четтирдим. Чалааныңар дээш база четтирдим. Сюзанна, бо чүү деп мындыг чаа, чараш, нарын сөстер ирги? Бо мергежилде ажылдап турар улустар чогум чүнү канчаарыл? Таныштырып көрүңерем биске. Reels дээрге болза Instagram деп социал четкиде болза кыска видеолар болуп турар, 15 секундадан 1 минутага чедир. Ол Reels кажан тыптып кээн дээрге 20, 21 чылдарда тыптып кээн. TikTok деп социал четкиден болза дөмейлеп кылып каан кыска видеолар болуп турар. Ам сөөлгү үеде ол аажок нептереңгей апарган де. Ийе, чүге нептереп турар дээрге, ол дээрге халас реклама кылыр дыка эки херексел болуп турар. Ам бир эвес, ийе, харын ол чаа мындыг чаартылга-дыр але, үе-үези-биле тургаш, шимчээшкинде үргүлчү турар болгай. Чуруктар солчулгазы-биле бо Reels-тиң солчулгазының ылгалы кандыгыл ынчаш? Интернетте болза 90 хуу медээ дээрге-ле видео болуп турар. Чурук эвес, 90 хуу. 10 хуу дээрге чуруктар болуп турар. Ынчангаштың Reels-тиң нептереп турар чүүлү база кол сорулгазы ол болуп турар. Ийе, ам нептереп турар-дыр, түңнели кандыг болуп турар? Түңнел дээрге чүге нептереп турар ирги, силерниң бодалыңар-биле? Улустар ажыын көрүпкен. Reels-тиң, чүге дээрге болза ам Instagram социал четкиде болза эксперттер биле блогерлер бар. Блогерлер дээрге хөй санныг бижидикчилерлиг улустар болуп турар. А эксперттер база чогум хөй санныг бижидикчилерлиг болуп болур. Ынчалза-даа оларның болза ылгалы, эксперт биле блогер кижиниң ылгалы болза, эксперт кижиниң болза темазы чаңгыс темалыг кылып турар боор арынын. А блогер кижиниң болза, блогер кижи колдуунда бодунуң чуртталгазын көргүзүп турар, ооң соонда чугаалап көргүзүп турар темалары аңгы-аңгы болуп болур. Эксперт кижиниң колдуунда чаңгыс боор. Ынчалза-даа эксперт кижи база бодунуң чуртталгазын көргүзүп болур, чүге дизе улуска кижиниң чуртталгазы солун боор. Оон ам эксперт кижиниң темазын сонуургааштың, улаштыр ол кижини бодун база сонуургааш, улустар бижидикчизи апаар ол кижиниң. Төөгү башкызы англи болгаштың немец дылдан очулдурукчу. Ол дээрге баштай ортумак эртем але. Ортумак эртем. Тускай ортумак эртем, оон дээди эртем бакалавр база магистратураны дооскан, бо талазы-биле мындыг специалист канчап бо талада келген ирги? Күрүне ажылынга азы бо дооскан талазы-биле ажылдаваан бе? Дооскан талам-биле ажылдаан мен, башкылап школага, бодумнуң Тарлык ортумак школазынга. Бирги дооскан черим база эге класс башкызы болгаш английский башкызы. Ынчангаштың школага, Тарлык ортумак школазынга эге класстар башкылап ажылдап турган мен. Ооң соонда бир чыл ажылдааштың, чайын черле хоорайга ажылдаксааш чедип келгештиң, ажыл дилеп эгелээн үемде музейге, бистиң Национал музейге болза вакансия ажыдыпкан, экскурсовод деп. Оон сонуургааштың резюмем берипкен мен. Ол дээрге 2019 чылда кылгалдалар эрткен соонда болза 40 кижи турган бис списокта болза. Чаңгыс, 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 40 кижи списокка турган, ынчалза-даа 40 кижи келбээн. Харын ам чартыы келген деп болур. 20-даа дээрге хөй эвес-ле, чаңгыс. 20 кижиден чаңгыс кижини шилээн чогум. Черле ынча дээр, экскурсоводтарны ынчалдыр шилиир. Шылгалдалар эрттиргештиң шилиир. Шылгалдалар эрткен соонда ажылдап кире берген мен 2019 чылда сентябрьда. Оон 4 чыл ишти музейге чогум ажылдаан мен. Ол ажылдап турар үемде база школага хостуг үемде ажылдап турган мен. Ийи ажылга. Ам ол үеде база чүгле английский башкызы кылдыр ажылдап турган мен. Ооң соонда 20 чылда пандемия, коронавирус эгелээн үеде болза, колдуунда шупту организациялар болза дуглаттынган турган ийин. Дуглаттынган, онлайн хевирже кирип турган. Ынчангаш ол үеде болза музей канчаар ажылдаар дээштиң ындыг шиитпирге келген, экскурсияларны, шупту болуп турар хемчеглерни онлайн кылдыр эрттирип турган бис. Ынчан ол үеде болза биске дыка берге турган экскурсияны онлайн кылдыр эрттирери, чүге дизе камераны кызыптарга-ла, бистер сөстер тудуп аар турган бис. Бо дириг кижилерге экскурсия эрттирери-биле онлайнга экскурсия эрттирери база янзы. Кижилерге дорт эрттирип тургаштың ынчаар дегдевес турган. Дегдевес кижи, чүге дизе улустардан айтырыг салырга, олар харыылап бээр, олар-биле ындыг контакты бар аан. Дорт чугаалажып, ийе, чугаалажып, харылзаа бар. Ам анаа телефон тудуп алгаштың, дорт дамчыдылгага эрттирерге, кижи девидээр, сүрээдээр, чугаалап турар чүвезин база, сөстерин база уттуп аар. Чеже-даа билир болза, дөмей-ле девидээр болгаштың уттуптар чорду кижи. Оон соонда дорт дамчыдылгалардан эгелээн бис. Оон соонда Инстаграм социал четкиге болза музейниң база страницазы турган. Ол үеде болза ол арынны турган, ол арынны сайзырадыры-биле бистерге база даалга берген. Боттарыңарның хемчеглериңерни тырттыргаштың, ол арынче салыңар деп. Оон бистер боттарывыс чогаадып, тырттырып тургаштың, колдуунда болза мээң бо килдизимниң болза, экскурсоводтар килдизин болза колдуунда бодум тырттырып турган мен аан. Тырттырып турдум-даа, ынчалдыр бүдүн музейге тарай берген аан. Бо Сюзанна видео тырттырар кижи-дир дээрге, өске коллегаларым база, оларга база тырттырып берип турган мен. Оон ол видеога сонуургалым ол үеден тура оттуп келген болуп турар, 20 чылдан тура. Ам ону болза мен ажыл кылдыр санавас турган мен. Ол меңээ солун турган аан. Ол үеде болза бодум ажылым аңгыда кылып турган мен. Чедерге, бажыңга чеде бергеш, хүнзедир болза оларны тырттырып алгаш, оон хүнзедир эвес ам, бир ийи шак тырттырып алгаштың, кежээ келгеш, ам дөмей монтаж дыка хөй үени чиир, монтажтааштың салып турган бис. Ам бодап кээримге, дыка-ла хөй шактар, дыка-ла хөй видеоларны халаска кылып турган болуп турар мен. Ам база ол үеде болза мен билбес турган мен. Ол видеолар кылгаштың тырттыргаш, акша ажылдап ап болур деп билбес турган мен. Оон 21 чылда рилстер тырттырып кээн. Мээң чуртталгамда болза, мээң сактырым болза, ол үеде бистер Крым чораан бис. Кыңгыргай айыылчыларның проектизи хоорга киржип, конкурска киржип, Крым чораан үеде болза, мен чаа бир дугаар Инстаграм социал четкиге болза рилсти көрген мен. Оон ол үеде эң бир дугаар база Крымга тургаштың бир дугаар рилзим үндүрген мен. Үндүрүптеримге, мээң болза бижиктикчилерим хөй эвес. Хөй саны эвес. Ам бо хүнде 1300. Ол үеде 1000 четпес турган. Оон ол рилсти салыптарымга, мээң улустуң көрген саны болза 1000 ажа берген. Оон сонуургаан, чүрек баскан улустарның база саннары хөй болган. Оон сонуургап көөрүмге болза, ол мээң арынымны сонуургаан улустар мээң бижиктикчилерим эвес, өске улустар болуп турар. Рилстиң ол кыдыындан, кыдыындан, рилстиң эки чүүлү болза, силерниң видеоңар солун болза, чүгле силерниң бижиктикчилериңерге эвес, өске бижиктикчилерге силер көргүзүп болур аан силерни улуг аудиторияга. Хөй кижи көрген тудум эки боор шей-ле. Чогум рилстиң мындыг утказы мындыг болуп турар. Кижиниң бодунуң сорулгазындан хамааржыр. Чижээлээрге болза, мээң сорулгам болза, хөй кижи көөр эвес, а мээң продуктум, мээң консультациям, мээң, чижээлээрге, курс кылыр дээн болзумза, мээң курсум садып алзын дээштиң, мен ол угланыышкын-биле рилс кылыр мен. Мээң темамга хамаарышкан рилстер кылыр мен. Ам хөй просмотрлар, ой, хөй кижи көрген, көрзүн дээш кылыр болза, база ындыг кылдыр кылып турар улустар база бар, ындыг сорулгалыг улус база бар. Ол дээрге ам колдуунда ол блогерлер болуп турар. Ол улустарның бижиктикчилери хөй болгаштың, оларның база сорулгазы бижиктикчилер хөй болзун, дээштиң кылып турар. Солун тур, шуут сонуургап дыңнап ор чүве мен. Мен бодум база эми социал четкиде чогум ындыг шуут ана хүн бүрүде чүгле ооң кырынга база турбас, хөй бижикчи дээштиң база кыспас, ол хиреде дөмей-ле сонуургап кирип көрүп турар мен ам. Сөөлгү үеде шынап-ла эскерип турарымга, шупту улустар колдуунда рилс дээштиң ажылдап турар бе азы сонуургал ынчаан оттуп турар бе? Бо дээрге бистиң чуртталгавыста турар, өске чурттарда болза кайы хире, кажан чедип келгеннерге бо чаа чаартылга? Чогум ол рилс болза 20 чылда тыптып келген. Ам биске болза, ийе, биске болза, мээң сактырым болза 21 чылда тыптып келген. 21 чылда чайын тыптып келген. 21 чылда дээрге ол ковид дээштиң карантин үезинде бе? Ийе. Ол үеде тыптып келген чүве-дир. Ынчаарга, Сюзанна, санныг медээниң автору дээн-дир. Ол чүү дээн ол ирги? Санныг медээниң автору. Ийе, цифровой автор, цифровой. Санныг медээниң автору. Мен билип турарым болза, мен болза бодум арнымда ынча деп алган мен. Санныг медээниң автору деп. Видео тырттырар, контент кылыр ындыг кижи кылдыр көөр мен. Контент дээрге чүү дээрге-ле ол кижиниң арнында кандыг информация үнүп турары, ону база ам тускай ынчалдыр аргалыг болза, планнап аар болза эки. Ийе. Кандыг видео. Бо хүн чүнү үндүрер мен, эртен чүнү үндүрер мен дээштиң. Төөгүге чүү үндүрер мен, история, сториске. Рилс кылдыр кандыг видео салыр мен дээш. Ол ийи чүүл болза катай чүү тудуш боор болза эки. Шуут база ындыг кижиниң бо лента бар шээй, Инстаграмда көстүп турар. Арны ажыттыптарга-ла көстүп бээр. Ол лента-биле кижиниң бо хүннүң үндүрүп турар ол төөгүзү база колдуунда дөмей бичии темалары бичии дөмейлешкек боор болза эки, аргалыг болза. Оон ам чуртталгазын база черле көргүзер, солун кылдыр улустар сонуургаар. Хууда чуртталгазын. Ийе, бодунуң хууда чуртталгазын. Ынчаарга рилсмейкер биле SMM специалисттиң ылгалы чүл? Ам чаа чугаалап органыңар бодаарымга, колдуунда база дөмейлешкек болуп турар эвес бе, кандыгыл? Ийе. SMM дээрге орустап болза маркетинг в социальных сетях болуп турар колдуунда. Ам ол SMM дээрге, SMM биле рилсмейкер дээрге ылгал эвес, мен бодаарымга, SMM дээрге улуг, шире. Ийе, калбак, бүдүн чижекке ам мен силерге чагыдып алган дижик мен але. Силерни ап алгаштың, мени SMM кылдыр мээң арнымны чорудуңар дээрге, силер долузу-биле, бүрүнү-биле мээң арнымны шуптузун харыылаар апаар силер бе? Ийе. Шупту бижиктер, оон ол төөгү чоруп турар дээштиң шуптузун салыр, тырттырар, шуптузун харыылаар апаар. Ийе, ол дээрге SMM болуп турар. Ам рилсмейкер дээрге ол кижи чүгле Чүгле рилстерни кылыр. Ам ол рилстерниң база анаа-ла видеону тырттыргаштың салыр эвес. Ол база тускай ындыг планныг болуп турар. Ол кандыг дээрге баштай кижиге бодал херек, идея. Канчаар тырттырыптар. Ам ол бодал кээри-биле кижи баштай, чижээлээрге, эксперт кижи болза, бодунуң темазын билип аар болза эки. Ол тема аайы-биле канчалдыр улустарга мен бо теманы тайылбырлап берип болур мен дээштиң видеоларны тырттырып аар. Аңгы-аңгы хевирлерлиг база рилстер, чижээлээрге, экспертный, эксперттиг кижиниң. Эксперт дээрге ам бир кандыг-бир угланыышкынның, так, угланыышкынның төнчү-түңнелин чугаалаар азы ону сайгарар ындыг эки сайгарып билир кижи болуп турар. Кижи болуп турар. Ол кижиниң темазының аайы-биле рилс кылып болур, тема тайылбырлап бээр. Ооң соонда анаа ындыг тренд деп турар ындыг, ол Тренд дээрге бо хүнде эң-не нептереңгей модада дээр бе? Ол бе? Ындыг бе? Бо үеде нептереңгей ындыг видеолар дээн ындыг. Бир кижи тырттырыптарга, ол улуста өске улустар сонуургай бергештиң, өттүнүп тырттырып турар ындыг ажылдар болуп турар. Ол ындыг хевири бар. Ооң соонда анаа ындыг бир чараш видео тырттыргаштың, аянныг аялга салгаш, бижип каар. Чижээлээрге, кандыг-бир цитата, ындыгсымаар хевирлиг рилстер база бар. Оон бир дыка солун, ам бо үеде дыка нептереп турар хевир бар рилстиң. Ол кандыг дээрге төөгү. төөгү чугаалап турар. Кижиниң чүвелерге. Мен болза мындыг төөгү чугаалап болур мен ам. Мен канчап видео тырттырып эгелээн мен. Кажан эгелээн? Бодуңнуң дугайыңда төөгү де. Ийе. Ам ол төөгүнү канчаар тырттырар дээрге, солун кылдыр. Бодунуң ол чугаалаар домактарын боданып алгаштың, көргүзер видеозун база кылып алгаш, тырттырып алгаш, силерге 20 чылда тырттырып эгелээн болзумза, ол үениң видеозун алгаштың, монтажтааштың ам. Оон ам бо үеде ынчаар тырттырып турар мен дээш. Ол видеодан деңнеп де чоруп турар, ийе. Ам мээң үнүм кадр артында чоруп турар. Мен ынчалдыр тырттырып турган мен, ам ынчаар тырттырып эгелээн мен дээштиң. Ол ындыг төөгүлер база дыка нептереңгей болуп турар бо үеде. Улустар дыка сонуургап турар. Ол дээрге кижи ам бодунуң бир-ле тускай солун чүүлүн төгүп берип турар болгаштың, улустарга ол ындыг хевир солун болуп турар. Силер ынчаарга рилстерни шуптузун тырттыргаш, монтажтааш, херектиг, херек чок чүвелерни үндүр октааш, херектиг чүвелерни кииргеш дээн хевирлиг үндүр салып база турар силер де. Бо бүрүнү-биле чагыткан, рилсти чагыткан кижиге дамчыдып бээр, ындыг бе? Ийе, рилсти чагыткан кижи-биле баштай база-ла дугуржуп аар. Дугуржуп аар бис. Кандыг рилс тырттырар бис, кандыг темалыг, ол дугуржуп алган кижим база меңээ октап бээр. Ол видеону база мен көрүп алгаштың, канчаар тырттырарын көрүп алгаш, дугуржуп аар бис, үезин, местозун дугуржуп алгаш, чедип кээш тырттырыпкаш, оон бажыңга келгештиң бодум монтажтаар мен. А монтажтаарда база мындыг болуп турар, рилс болза анаа мындыг чаңгыс мынчаар тырттырааштың, чаңгыс ракурстан дээн чижектиг тырттырааш турарга, улустар шоолуг көрбес боор. Чалгарай бээр. Ийе, улустуң кичээнгейин чаалап аар дээштиң. Улус база рилсти көрүп эгелээрде, 1-3 секунда дургузунда бодоптар аан, шиитпирлептер. Мен бо рилсти улаштыр көөр мен бе, көрбес мен бе дээштиң. 3 минут, 3 секунда дургузунда ол көрүкчүнүң кичээнгейин чаалап аар болзуңарза, дыка эки боор аан. Уже төндүр суг көрүптерге, дыка эки боор. Оон сонуургааштың ол кижи солунун, бо чүү деп кижи ол дээштиң киргеш, силерниң арныңарже киргеш, улаштыр силерниң арныңарда силерниң темаңар аайы-биле рилстер тырттырган, солун, ажыктыг видеолар бар болза, ол кижи бижидикчиңер апаар аан. Улаштыр силерниң бир консультацияңар дээн чижектиг, ону аңаа бижиттирип аар. Ынчаарга рилс-биле анаа видеонуң ылгалы чүл? Рилс-биле, рилстиң ол кол утказы ол болуп турар. Чаңгыс черден тырттырар эвес, аңгы-аңгы кыска-кыска кылдыр тырттырар, ындыг бе? Чок. Рилстиң эң кол утказы болза, харын ол бир дугаарында сорулгавыстан хамааржыр, ийи дугаарында ол көрүкчүнүң кичээнгейин чаалап аар дүрген болуп турар. Ам ол арга-биле анаа-ла видеону тырттыргаш салза кандыгыл? А видео база чогум анаа чогум рилс дээрге-ле видео чүгле кыска. Ийе. Кыска. Бо рилстерни сөөлгү үеде ам социал четкиде колдуунда бизнестиң ажылын кылып турар улустар, акша-ажыл тывып турар улустар хөйнү-биле чагыдып эгелээн, ындыг бе? Ийе. Ажыглап эгелээн, херек болуп турар шээй-ле, бизнеске база дыка херек. Бо рилс дем чугаалаалым-биле дыка эки, халас херексел болуп турар, арнын чырыдар. Ам чүге улустар социал четкиде арнын чырыдып, сайзырадып турар дээрге, хөй улус билзин, мээң мындыг бизнесим бар дээштиң. Эң мындыг эки, дүрген улус билип каар херексел болза, рилс, Инстаграм болуп турар. Ам улустар дыка-ла хөй улус бо социал четкиде олурар болгаштың, улус бо социал четкиден билип аар ол бизнес дугайында. База бир менде чаа сөс бар, чедир билбейн турар. Фрилансер дээрге кымыл? Фрилансер дээрге бодунуң ажылын боду тургузуп турар хостуг графиктиг кижи деп санаар мен ам. Чогум шуут хостуг график дээр, харын кижиниң бодундан хамааржыр. Бодунуң күзели-биле кажан-даа ажылын тургузуп ап болур деп. Боду кажан хостуг мен, кажан улустарны хүлээп ап шыдаар мен, ол үеде бодунуң үезин боду тургузуп ап турар, ажылдап турар кижи. Ынчаарга бизнес кылып турар улустар, социал четкиде улустар колдуунда сөөлгү үеде ажылын, бизнестин ында кылып турар апарган, дыка хөй улустар эле. Бо шупту ол социал четкилерде кылып турар улустар фрилансерлер боор бе? Мен фрилансерлер деп санаар мен. Чүге дизе дем чугаалааным-биле фрилансер дээрге-ле бодунуң ажылын, үезин болгаш кым-биле ажылдаарын боду тургузуп аар кижи. Ам чек берге бизнес кылып турар дээрге-ле база ындыг улус болуп турар. Рилстерни тырттырып тургаштың, Сюзанна, кандыг темалар силерге чоок боор-дур? Кандыг темаларны кылырыңарга белен, дүрген кылдына бээр-дир? Башка дыка дүрген чаа-чаа бодалдар чедип кээр. Мээң болза ам бо үеде сонуургап турар хевир, рилстиң хевири болза ол дем төөгү чугаалап турар хевир болуп турар. Чүге дизе ол рилстиң хевириниң дузазы-биле мен кандыг-даа рилсти тырттырып болур мен аан. Чижээлээрге, бодумнуң бо видеога канчаар келгенимни тырттырып болур мен. Оон чижээлээрге мээң ажылым чагыдып ап турар кижиге база, чижээлээрге, бир магазин ажыдып турар кижи болза, ажыдып алган, уже сайзырадып турар, чырыдып турар кижи болза, ол кижиге база шак-ла ындыг рилстер, хевирлиг рилстер кылып берип болур мен. Канчалдыр магазиним ажыткан мен, эгелээн мен, ам бо мындыг түңнелге келген мен дээш, ол канчаар эгелээн, бо мындыг түңнелге келген деп ындыг тема дыка-ла нептереңгей болуп турар. Улуска сонуургалдыг болуп турар. Чүге дизе кижи колдуунда болза Инстаграмда болза улус бодунуң уже түңнелин, чедиишкиннерин көргүзүп турар. Ам бодунуң канчалдыр эгелээнин көргүзер болза, улус ону дыка сонуургаар. Түңнелин көргештиң, ам бо кижи уже, бо кижи ам бо үеде дыка-ла чедиишкинниг кижи, мен чаа ону чедип шыдавас мен деп бодаар аан. Ам ол улустар база шак-ла ындыг чедиишкиннерни чедип алзын дээштиң, ындыг чип бодалдыг болза, кылыр болза, база дыка эки. Улустар бо кижи ынчаар эгелээн кижи, мен база ынчаар эгелеп болур шей мен дээштиң база кылыр. Ындыг мотивация. Колдуунда дем чаа чугааладыңар але, рилсмейкер биле СММ дээрге колдуунда бичии чоокшулашкак болуп турар але. Ынчаарга социал четкиде арнын кижи бир эвес мен дижик мен, сайзырадыр деп бодаар болза, кандыг талазын чугуландырар дээрге рилстер бе? Ийе, силерниң база ам силер темаңар шилип алган силер, темаңар аайы-биле рилстер тырттырбышаан, чүгле бодуңарның темаңар эвес, анаа боттарыңарның сонуургалыңар, кижиниң ам черле кижи бүрүзүнүң сонуургалы турар. Чижээлээрге, бир кижи чуруур, ырлаар, танцылаар дээн чижектиг. Ол сонуургалдарын база тырттырып болур. Чүгле чаңгыс бодунуң темазын эвес, бодунуң чуртталгазын, сонуургалын дээш ынчаар тырттырарга, улуска сонуургалдыг боор. Социал четки дээрге ам чаңгыс эвес болгай, ол дээрге аңгы-аңгы. Силерниң бодалыңар кандыгыл? Бо хүнде адын улуг кылдыр адавас-даа болза, Инста биле ВК деп бо ийи четкиниң ылгалын силер канчаар көрүп турар силер? Мен иштимде билир мен канчаар, шагда-ла ону эскерип каапкаш, ындыг ылгалдыг четкилер-дир але деп эскерген мен. Мээң бодалым болза, ВК деп социал четкиде херекселдер, ажыглаар херекселдер эвээш болуп турар аан. Ол дээрге херекселдер дээрге бизнес кылырынга бе азы анаа ол четкини сайзырадырынга херекселдер бе? Арынны сайзырадырынга ындыг кызыгаарлаашкыннар бар болуп турар аан. Ам Инстаграм социал четкиде болза, уран чогаадыкчы талазын сайзырадыры-биле херекселдер хөй болуп турар. Кижи бодун сайзырадыр херекселдер хөй деп санаар мен. Ынчангаштың бо ийи дугаар чугаалап турар социал четкимде болза, бижидикчилер, олураштар хөй. Колдуунда чижээлээрге мээң болза чүге ВК-да эвес мен, чүге бо Инста социал четкиде мен деп. Чүге дизе мээң бижидикчилерим, мээң темамны сонуургаар улус бо ийи дугаар социал четкиде болуп тур. ВК-да эвес. Ынчангаштың мен бо мында олурар мен. Силерге маңаа чоок турду ол ийи дугаар социал четкиге, Инстага. Ынчаарга социал четкиде силерниң арныңарга болза, кайызын силерге бижиириңерге, кайызын тарадырыңарга дээр бе, салырыңарга, медээни салырыңарга чоок тур, пост бе азы төөгүнү бе? Меңээ болза төөгү чоок. Чүге дизе төөгүнүң утказы болза 24 шак болгаш чиде бээр. Чогум арттырып ап болур арынга. Борбак төгериктерге арынга. Кол ажыктыг информация бар болза, арттырып ап болур. Медээ бар болза. Постуну чогум болза неделяда, рилсти-даа болза неделяда болза Шуут хүннүң-хүннүң база салбас аан. Аргалыг болза, дөрт хире катап салыр аан. Ам неделяда дөрт хире? Ийе. Мен база ынчалдыр салыр колдуунда. Ам төөгүнү база хүннүң салып болур силер, хүнде каш-даа төөгүнү салып болур силер. Төөгүнү ам улустар колдуунда, ам мен болза ону чижээлээрге сонуургаар көөр блогерлерим бар болза, ол меңээ улустуң чуртталгазы төөгүде чоруп турар сериал ышкаш болур. Улустар ынчалдыр ону санаар аан. Сонуургап көөр. Хөй сериялыг кино ышкаш. Ийе, бөгүн мен чуртталгамда ток-шоу-даа ышкаш. Чүү деп бодаар-дыр силер, рилстерниң ам келир үези кандыг боор? Рилстиң келир үези ам-даа нептерээр деп бодаар мен. Оон-даа аңгы-аңгы, чылдан чылче, айдан айже болза база рилске чаа херекселдер тыптып турар. Оон ооң угланыышкыны, ооң сорулгазы база харын шуут өскерилбес-даа болза, бо үеде болза рилс болза, инста социал четки болза кандыг арыннарны чырыдып, сайзырадып турар дээрге, бичии эвээш бижидикчилерлиг улустарны сайзырадып турар аан. Ооң мурнунда болза рилс чаа тыптып кээн үеде улус болза чаа тыптып кээри тиктокта ышкаш хөй улус көөрге эки деп бодап турган. Ам ол үеде чогум ындыг турган аан. Ам бо 23 чылда, 22, 23 чылдарда болза ооң утказы бичии өскерлип, улус болза ол рилстиң утказын билип, боттарының темазын тайылбырлап эгелээн кижи бүрүзү. Ам болза бодаарымга улаштыр база шак-ла ынчалдыр оон-даа эки нептерээр деп бодаар-дыр мен рилсти. Социал четкиде чаа эгелеп чоруур улустарга эң-не кол сүмеңер кандыг ирги? Ажыктыг, көрүкчүлерге ажыктыг, дузалыг боор чадавас. Сүмем болза, баштай арыныңар сайзырадыр деп бодаар болзуңарза, сорулгаңар билип аар болзуңарза эки. Угланыышкынын де. Угланыышкынын болгаштың сорулгазы. Блогер бе, эксперт бе? Блогер дээрге ам хөй бижидикчилерлиг болур дээш ажылдаар аан. Блогер ажыл база чогум дыка берге-дир аан. Анаа көөрге видео тырттырып турар ышкаш эвес, чок, ол база ам кандыг чүнү тырттырар мен, канчаар чүнү чугаалаар мен, боданып аар, тырттырып аар. Ам эксперт болза, кижи бүрүзүнүң болза билир темазы бар, кижи бүрүзүнүң билип кылыр чүүлү бар. Ынчангаш ол билир темазын сайзырадыр деп бодаар болза, эксперт ол угланыышкынны шилип алгаштың, ол темага хамаарышкан рилстерни тырттырып, ам рилстерни тырттырарда анаа-ла тырттырып эгелевес, бодунуң арынын баштай кылып аар болза эки. Кижи киргеш, арынынче кире бергештиң, бо чүү кижи, ат-сывы, темазы кандыг кижи, оон темазының аайы-биле кандыг тайылбырлар кылып турар арынында дээн чижектиг мындыг чүүлдер кылыр болза эки. Ынчаарга ам рилсти шуут тырттырып билбес улус-тур мен-дир мен. Рилсти тырттырып билбес меңээ болза кандыг сүме бээр силер? Эң-не бөдүүнү-биле тырттырар дээн дижик мен. Рилс. Бодумну тырттырар дээн дижик мен, рилс кылдыр. Эң бир дугаар бээр сүмем болза, каяа-даа чорааш, чүнү-даа көргеш, чараш чүүлдү көргеш, бодуңарны-даа база каяа-даа чорааш, бир-ле солун чүүлге чедип кээн-дир силер, бир-ле чүүл кылып турар-дыр силер, тырттырып ап турар болза эки аан. Анаа чижээлээрге бөгүн бир солун чүүл кылган-дыр силер. Чижээлээрге мен бөгүн бо 108 каналдың студиязында келген мен. Ону база дем келгеш дораан тырттырып алган мен. Чүге дизе меңээ ол солун болуп турар. Мен чаа бир дугаар бо студияда келген мен, мен ону тырттырып алган мен. Ооң соонда бодум арынымга чугаалаар дээш, бо мындыг студияда келдим дээш. Хүнзедир-даа болза бодуңарның хүнүңер тырттырып болур силер. Чүнү кылып турар силер. Оон сөөлүнде кежээ бир дугаар хевири-дир ол дээрге видеонуң. Кежээ шуптузун кылыпкаштың монтажтаптар силер. Мээң хүнүм 15 секунда иштинде кожуптар силер, ийе. Кожупкаш, аянныг аялгадан салгаш, салып болур силер. Мээң хүнүм мынчалдыр эртти дээш-даа салып болур силер. Ам бодуңар темаңар талазы-биле рилс тырттырар дээн болзуңарза, белеткенип алгаштың, телефонну штативке, штатив чок болза столга салгаш, ном-биле турар кылдыр салгаш, мен ынчаар эгелеп турган мен, штатив чокка-даа салып, тырттырып болур, ажырбас. Белеткенип алгаштың, бодуңар олуруп алгаш, тырттырып алгаш, оон кожарда, монтажтаарда аңгы-аңгы кылдыр. Чии чаңгыс ындыг турар видео эвес ам. Чии аңгы эффект ындыг чүүлдер кылып тургаш, ажыглап тургаштың кылып аар болза, солун боор, адаанга чоруп турар текстизи база турар кылдыр, чүү чугаалап турары база. Оон адаанда сөстер чоруп турар база. Сөстер чоруп турар. Аргалыг болза, темаңар аайы-биле рилс тырттырар болзуңарза азы төөгүге бир-ле чүүл чугаалап турар болзуңарза, адаанда сөзү чоруп турар кылдыр кылыр болзуңарза эки. Чүге дизе колдуунда улус, социал четкини чамдык улус болза номчуур дээш бе? Үн чок көөр. Үн чок көөр, ынчангаштың аргалыг болза, сөзү үнүп турар болза эки. Азы чок болза, чүнү чугаалап турар силер, адаанга бижип каар болзуңарза эки. Оон башка улус ону көрбес, сонуургавас. Оон ол сөстери база солун кылдыр үнүп турар болза эки ам база. Ол кижиниң кичээнгейин тудуп аар кылдыр. Сюзанна, мээң билип турарым-биле шын билип тур мен бе? Рилс тырттырарының талазы-биле бодуңар курстар кылып турар силер, автор кылдыр. Бо хүнде кандыг эрге, кайы хире чоруп турар? Кажан ажыттынар силер? Видео, рилс тырттырар кылдыр курстар кылып турар мен. Бо үеде бодум канчаар ажылдап турар мен, бодумнуң билиглерим дээйн. Кажан үнер дээрге, мээң курстарым болза сентябрь айда, сентябрь ай ортан үезинде үнүп кээр. Шуут билбес кижини өөредип каарда, кайы хире үениң дургузунда өөредип каар? Курсту база мен база 2 неделя иштинде чоруур кылдыр кылып турар мен. Онлайн кылдыр кылып турар мен. Ынчалза-даа бо офлайн анаа ужуражыышкыннар база турар. Ындыг-дыр. Четтирдивис. Бистиң социал четкилер ажылдап олурар болзун, эки сайзырап олурар болзун, база ол социал четкиде акша ажылдап ап турар болгаш бизнес кылып турар улустарның ажыл-агыйы эки чоруур-ла болзун. Силерге база чедиишкиннерни күзеп тур мен. Байырлыг. Байырлыг.